ni, wa jau ni, kaga ni, amyu shi zawn re ni lawm ma ai. Ndai hku na, masha ram ram sa lawm lu ai. Anhte hpe daw jaw daw ya shim lam la ai kaw na hkawt, shawa n-gun tsawra myit madun ai kaw na hkawt yawng shang lawm ai. Anhte Myitkyina sa ai shani, Myitkyina ram ram kahtet ai. Anhte gara ten du na re n chye ai majaw, jahpawt 9:000 ram kaw na la ai jan prang gaw, anhte du shaloi gaw, katara pyi byawng ai, i, dai daram re ai gaw, shani tup la na, ndai asuya hpe, i, mung shawa myit hpe madun kau dat lu ai. Dai majaw, ndai zuphpawng hta sa du shang lawm ai ni yawng hpe mung anhte gaw, chyeju dum ai lam hte, ndai anhte ra mara, ndai zawn na shang lawm ai ni yawng hpe masat masa galaw ai ngu na, nambat 9 hte 10 gaw anhte ndai hpe, madung hku na ka shaleng tawn da ai lam re. Dai ni anhte, mi sha tsun ai hte maren, anhte dai ni ndai gaw, masa lam hpe sang lang ai ngu tsun ai shaloi, anhte chye na tawn da ra ai masa lam ni hpe madung, anhte hkam la ra ai masa lam ni hpe madung tsun mayu ai lam re. Ya gade n na aten hta anhte ginjaw kawmti kaw na dawdan manit galaw rai nna, anhte shawng lam de galaw na bungli ni hpe garan nna, galaw sa wa na re. Ndai hku garan nna galaw sa wa ai shaloi, mi sha tsun ai zawn, anhte chye na a lam bung ra ai, bai hkam la a lam bung ra ai, ndai hku na anhte sa wa na matu ahkyak ai lam re. Dai ni anhte majan hte seng ai lam hpe kadun mi sang lang mayu ai. Ya anhte ndai lang na zuphpawng gaw, hpyen bungli hte seng ai hpe grai wa dam lada n bawng ai. Hpa majaw mi sha tsun ai, mung masa bawng ban ga ngu nga ai kaw e, anhte hpyen dap a lam hpe sa tsun jang, sit na kun, n sit na kun, gasat na kun, n gasat na kun, kadai shawng gap ai kun, nang shamu ai kun, ngai shamu ai kun ngu, grai yak ai bungli re. Hpyen ngu gaw kadai mung n chye hkra shamu ai i, ngai shawng sa gap nna, shi shawng gap ai re ngu ting kadai chye ai. Dai hte maren, shanhte shawng anhte hpe lama mi sa di da na, shanglawt ni shawng gap ai re ngu yang kadai chye ai, kadai sa yu lu ai. Maning, mani hpa byin ai. Anhte dai, maigan salang ni hpe tsun dan ai. Dai anhte nang de sanak kaba mana maka re ai shaloi, shanhte mahtang hte, le, tan yung ni, UN ni hpe shawk a da, shanglawt ni sanak kaba hte grai gap nga ma ai ngu shawk a da. Rai nme, anhte gaw pyi mani hpa tsun ai hku rai nga, rai na re ai ngu i, anhte sanak kaba ram ram gap ai ni re ai ngu nna tsun dan ai. Dai majaw, tengman ai lam hpe mahtai shapraw na matu yak ai. Lahkawng hta, anhte mung masa bawng ban ga ngu na tsun nga ai, kaba ai ga baw tsun nga ding yang gaw e, shawng lam hpyen majan a bungli maga de aten karawt mat na hpe tsang ai. Ndai aten grai mai karawt ai bungli re ai. Gai shaloi gaw, ndai hpyen dap shawng sit ga i, dai ngut jang he, mung masa bawng ban ga i nga jang, aw, mung masa bawng ban e, ninggam de n du ai sha, anhte gaw, ndai gaw aten grai na mai ai, lam dam wa mai ai, dai majaw, ndai hpe anhte galu galang n bawng ai sha, anhte hku na shanhte Myen mung hpyen dap ni sit kau ya ra ai shara 67 anhte laika buk jaw dat ai. Ndai shara 67 nanhte sit ya ra ai, ngu na anhte jaw dat sai. Ndai langai hpra na lam hpe bai jahkrup la ga, bawng ban ga, ngu na tsun ai majaw, anhte na dawdan ai lam gaw e, dap ni hte seng ai lam hpe maga lahkawng jahkrup na galaw sa wa na, ngu na ka tawn da. Rai timung, maga mi anhte majan hpe jahpa na re, majan hpe shayawm na matu nga jang, anhte laknak lang da ai anhte a hpyen hpung ni matsun ai lam hpe tup hkrak madat ra ai. Dai ni anhte nang a hpyen hpawn ni law law lawm ai majaw, ndai gaw tsun ai re. Ma ni rau shawa sawng hkawm tsun sai. Grau nna gaw, mare buga hte ni kahtep ai ni, lam de ni kahtep ai ni, ginjaw na matsun ai hpe tup hkrak hkan sa ra ai. Hkum galaw nga jang, hpa rai nna n galaw shun ai kun, ngu na lam n nga. Hkum galaw nga jang gaw, matsun re ai. Hpyen dap ngu gaw, n-gup ga hte matsun ai mung, matsun re ai, ndai hpe anhte myit dum ra ai. N-gup ga hte sha matsun ai gaw, ngu ai, htung n nga. Hpyen ngu gaw, majan pa gaw sham laika shapraw taw na aten n nga, anhte yawng chye chyalu re ai. N-gup ga hte matsun ai, kamanda matsun ai gaw, yawng matsun re ai. Ndai hpe anhte myit dum ra ai. Marai langai mi shut dat ai majaw, npawt kaw na bai hpang la ai ngu gaw, anhte ram ram sum machyi ai. Shaning ndai hte ning anhte amyu sha ni ndai ram jam jau sai. Si hkala ai mung, hkying jan sai anhte mung shawa hte hpa hte pawng jang, ndai daram rai na she ya na atsang de du nga yang, marai langai mi myit n su ai majaw, matsun n hkan ai majaw, le, npawt kaw na bai hpang la ai nga jang gaw, n jaw ai lam rai na re. Dai majaw anhte laknak lang ai dap ni grau nna, ndai hpe sadi shangun mayu ai. Anhte gaw ya, maha ha n-gun kaba ai. Mung shawa hpyen hpung ngu ndai hpe aten dep anhte hpaw da lu ai majaw, ndai lang na anhte majan, anhte ndai ram hkam jan lu ai re ai. Mung shawa shang lawm ai majan, mung shawa rawt malan ai majan, atsang de du ra ai, ngu na ya hte shawa hpawng kaw mung asan sha tsun ai. Masha shagu laknak lang na hpe tsun ai n re ai. Masha shagu tinang nga ai shara gaw amyu sha rawt malan ai bungli hpe galaw nga jang, laknak hte gasat ai majan hpe koi kau nna anhte, anhte ra sharawng ai bandung de anhte du lu na re. Mi ha tsun ai, ya matut nna galaw na ninggam kaw ai anhte grau nna, lawan ladan manghkang mai shapraw ai gaw, sanat laknak re ai. Dai majaw sanat laknak lang da ai hpyen hpung ni yawng, ntsa na matsun hpe hkan nna, tinang a sanat laknak hpe n sun n ngang ai hku na, akyu jashawn ai lam, n jaw n ngang ai kaw e, manghkang sa shabyin ai lam, kachyi mung n galaw na matu, dai ni ndai gaw hpyen hpung ni lawm ai majaw ndai hte dat mayu ai. Galoi mung madat nga ra ai re. Ya hpa baw tsun ai kun, kalang lang gaw matsun ngu gaw kadun ai i, mawdaw lam de hkum pru nga. Hpa rai na anhte hpe mawdaw lam de n pru shangun ai i ngu na nang mahtai tam nga ai ten hta hkan sa u, n chye na jang ntsa de san mai ai. Dai ni anhte kalang lang ndai gawng kya ai lam nga. Lama mi kaw, i, anhte shut dat ai lam byin na hpe tsang ai. Ndai gaw, anhte hkrit ai lam n re ai, tsang ai lam, sadi ai lam re, ngu na tsun dan mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte mung shawa hpyen hpung hpe laknak shakap na shaloi, anhte myit tsang ai lam lahkawng nga ai. Langai gaw, ndai daram law ai masha ni hpe laknak shakap dat, manghkang gade daram pru wa na kun, ngu na myit tsang ai lam re. Lahkawng hta, majan n gasat ra ai shaloi, laknak ndai ni kaning di na bai zing la na kun, ngu na myit ru ai lam re. Ndai ginjaw kaw ram ram myit yu nna, mung shawa hpyen hpung ni hpe laknak shakap ai re. Ginwang nkau mi, Hpakan ginwang zawn ai ni hpe lang hte lang hpyi ai, sharam nna jaw ai. Hpa majaw, laknak ngu ndai langai mi, shaw jaw dat sai hte gaw, kadai kaw matu mat wa na, anhte n dep ai shara kaw du mat ai laknak gaw, anhte a laknak re ai, byin ai manghkang gaw, anhte lit la ra ai. Ndai zawn re ai lam ni hpe anhte myit ai majaw, ndai shara nkau mi hte anhte laknak ni hpe sharam nna shaw ya ai lam ni galaw ai, ya mung ndai myit ru ai. Dai hkum galaw, dan hkum di ngu nga gaw, anhte laknak langai mi, lama mi sa galaw dat jang, kaning ngu na? Dai majaw, ndai laknak lang da ai hpyen hpung ni hpe ndai chye na shangun mayu ai. Ginchyum na, dai ni anhte masing masa lam ni hte e tsun wa ai kaw e, ginchyum hku na, amyu manga hpe tsun mayu ai gaw, ya anhte mung masa bawng ban na ngu na tsun hkat sai re. Gara hku hkrang, gara hku ladat hte bawng na ngu ai gaw, anhte naw jahkrup la ra ai. Rai timung, mung masa bawng ban ga ngu ai ga manaw gaw, tsun shapraw taw sai re. Ndai zawn re ai lam hta, nambat langai, mi sha tsun ai hte maren, dap shawa, mung shawa yawng madat mara lam madang tsawra ai, ngu na tsun mayu ai. Lahkawng hta, anhte mung shawa ni ndai ninggam de lung na matu jin taw nga ra ai. Myit masa hku na jin ra ai, machye machyang hku na jin ra ai, madat mara lam hku na jin ra ai. Mung shawa ni jin ra ai. Mung shawa ni n jin ai gaw, KIO chyu sha sa n mai ai. KIO n jin ai gaw, mung shawa chyu sha rawt mat wa n mai ai. Dai ni anhte mung shawa hte KIO maga lahkawng jahkrup nna, shajin nna, mung masa bawng ban ai lahkam de sa ra ai. Masum hta machyoi hpaji chye ai ni shang lam galaw ra ai. Dai ni anhte machyoi hpaji chye ai ni law law nga ai. Rai timung, lai wa sai aten hta anhte shara n jaw lu ai, rawt malan hkrun lam re ai i? Latki lung na matu le sakshin kaw na lung ra. Dai kaw na she, gaw ngwi ngwi ginjaw salang tai na matu, shaning tsawmra ning reng she, ginjaw atsang de du wa. Rai timung, machyoi hpaji chye ai ni gaw, asak 20, 30, 40 ram du hkra hpaji sharin ai, asak 30 daram hta she, master PhD la na wa, nang kaw du jang gaw, ginjaw salang gaw bai n galaw shangun, shaning 10 ning daram shi hpyen la bai galaw nga gaw, bungli galoi galaw na rai. Mi na manghkang gaw ndai re ai. Ya gaw anhte ta gindun galaw ai bungli pinra ni hpe anhte ram ram hpaw da lu sai. Ya gaw shang lawm mai aten mung rai sai, shang lawm ra aten ma rai sai re majaw gaw, machyoi hpaji chye ai ni shang lawm galaw ra ai. Mali hta amyu sha lam galaw ai nga ai ni shang lawm ra ai. Amyu sha lam ngu shaloi, activist ni hpe tsun mayu ai, NGO ni hpe tsun mayu ai. Activist ngu gaw, tinang myit sharawng awng ai bungli langai mi hpe mahta na galaw ai ni hpe activist ngu na tsun ai i. Ngai gaw htunghking lam galaw na nga jang, htunghking hpe shakut ai. Ngai gaw laili laika nga jang, laili laika hpe shakut ai ni hpe activist ngu na tsun ai. NGO ni, ya anhte gaw NGO ngu jang gaw yawng chye ai. Shalom zawn ai ni, Metta zawn ai ni, ya nang ga grai nga ai, Wapana zawn ai ni, grai law ai. Ndai ni yawng shang lawm galaw ra, hpa majaw, Kachin re ai majaw re. Anhte rau yawng shang lawm na n galaw jang, kadai hte galaw na? Anhte Kachin ni rau pawng na n galaw yang, nang kaga ni hte galaw na i? Ndai hpe myit yu na lam re. Dai majaw, Kachin hte seng ai activist ni, Kachin hte seng ai NGO ni yawng rau sha shang lawm galaw na matu ga saw mayu ai lam re. Manga hta tengman ai, jaw ai ladat hte asan sha galaw sa wa ra ai. Anhte galaw ai shaloi, tengman ra ai, jaw ra ai, asan sha galaw ra ai. Dai majaw ya anhte gwi gwi tsun nga ai mung, anhte mung masa bawng ban ga, lagu lagut rai na n bawng ga, Myitkyina Manau Wang kaw yawng madat nga gaw, mungkan ting e yu nga gaw galaw ga, gwi gwi tsun nna anhte shang lawm wa sai re. Yawng shang lawm ai, yawng yu nga gaw anhte sa tsun jang, anhte mung masu n mai ai, anhte. Asuya mung masu n mai ai. Yawng gaw tengman ai lam hpe tsun ra. Anhte masu jang, shawa yu nga i. Anhte n jaw ai tsun jang, masha ni anhte hpe n kam na. Nambat lahkawng hta, n mai htingnut pru wa. Hpa majaw, anhte gaw tengman ai lam hpe tsun nga re ai majaw gaw, n mai htingnut pru wa. Hpa majaw, tengman nga gaw, htingnut pru wa gaw, n teng wa rai sai, sum ai wa rai sai. Dai majaw anhte gaw tengman ra ai, jaw ra ai, yawng a man gaw asan sha tsun ra ai. Ndai hku tsun ai shaloi, anhte mi hta tsun ai, yawng shang lawm ra ai, ngu gaw, grai ahkyak wa, yawng chye na ra. Mung shawa ni chye na amyu mi, KIO chye na amyu mi, NGO ni chye na amyu mi, activist wa shi galaw amyu gaw amyu mi, lera gaw n hkrum sai, n hkrum jang gaw, ai, nanhte myit n hkrum ai gaw, naw jahkrum mu yaw, ngu na anhte hpe hkra, shi gaw, o, shi galaw ra ai bungli ni galaw mat wa re, dai hku byin wa mai ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni ginchyum dat nna tsun mayu ai gaw, anhte ga baw manga ndai hpe galoi mung myit dum rai na, anhte sa wa ra ai. Anhte KIO hku na mung daw hte daw galaw nga ai. Ya mani du hkra gaw anhte ndai hpyen yen dabang ni a lam hpe anhte madung myit dai. Ya dai ni na zuphpawng a lam hpe madung myit dai. Dai ngut jang, 17 ya shani kaw na gaw anhte mare buga de na du sa ai salang ni hte ndai technical team gara hku hpaw na, mani myit hkrum da ai lawng lam sanit hpe jaw ai hku, tengman ai hku, mung shawa yawng asan sha chye lu ai hku, gara hku matut galaw na ngu hpe hkran wa na, dai aten hta sha, ginjaw komiti mung, ya hte na galaw ai lam ni mahkra ntsa yu nna, dawdan manit jahkrat wa na, dawdan manit hpe jahkrat nna, bungli garan galaw na, i, gara gaw gara magam dap ni galaw u ga, gara gaw mung shawa galaw u ga, gara gaw ramma ni galaw u ga, gara gaw amyu shayi ni galaw u ga, ngu na bungli ni hpe garan wa na re. Ndai hku garan nna, yawng asan sha rai nna, yawng shang lawm nna, jaw ai tengman ai hku na, galaw sa wa na matu hkyen nga ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni du sa ai, anhte kanu kawa ni, hpung woi ni, magam gun ni, kanu kana ni, hpyen yen de na ni yawng, ndai hpe e masa lam kaba hku mahtang chye na tawn da ya rai na, ra ai lam ni hpe mung anhte nang kaw komiti nga ai, ginjaw komiti de n du jang, anhte seng ang ai komiti ni nga ai, ginjaw salang ni nga ai, anhte hpe hpaji jaw la rit, sa jahkrum rit, yak ai lam sa tsun dan rit, anhte ya nang kaw padang hkrun lam majan masing rung hpe nang kaw hpaw da. Ndai gawk hpe anhte ya zuphpawng gawk hku na anhte galaw wa na re. Ra ai zuphpawng gawk ni anhte nang kaw tawn na re. Mung shawa kaw na anhte hpe sa matut mahkai la ra ai bungli ni hpe, kadai hte matut mahkai nna, kadai hpe hpaji jaw na ngu ni anhte ndai rung kaw ai ya lam masan galaw wa na re. Kanu kawa ni lama mi hpaji jaw mayu jang, kadai hpe jaw ra na kun, laika sa mayu, gara kaw sa na kun ngu lam ni, ung ang ai lam law law nga ai hpe anhte na ai. Dai majaw, ndai hpe nang kaw mung shawa matut mahkai ai lam i. Ya anhte, ndai mungchying uphkang dap kaw ndai public relationship ngu nga rai nga, PR. Rai timung, anhte ndai hpe ya nang kaw grai wa rai na hkrang n shapraw lu tim, ya anhte ndai kaw padang hkrun lam majan masing rung ni ndai ma tawn wa na re. Shaloi nanhte mung shawa ni galoi nga yang galoi anhte hpe hpaji sa jaw da na lam, sa san yu na anhte mung komiti tsang hte tsang rai na bai htai ya la lam ni hpe anhte galaw na, nang gaw anhte FM hku na mung, Laiza TV hku na mung, shi shanan hku na mung, shawa zuphpawng galaw hku na mung anhte galaw na, ya anhte mung shawa hpe galoi mung tsun dan nga lu na matu hkyen ai lam hta, anhte shiga magam dap hpe anhte hpaw hpang wa sai. Shiga magam dap kaw e ndai shiga shapraw ai makan dap nga na re, သတင်းထုတ်ပြန်ရေးဌာန ngu ai ndai tawn na re. Ndai ni gaw anhte ginjaw komiti tsang hte tsang kaw na hkai, ndai gaw mung shawa ni chye ging ai ngu na dawdan da ai bungli ni hpe nanhte kanu kawa ni, hpyen yen ni nga ai de, sa nna tsun dan ai lam, bai ndai shi shanan hte shapraw ai lam, TV hkan, FM hkan shapraw ai lam, ndau ai lam ni galaw wa na, anhte mung magam bungli ni hpe masha ngau n gu ai, ja gumhpraw yak ai, machyoi hpaji chye ai ni n law ai a majaw, anhte masha langai mi bungli lahkawng masum galaw rai na, dan rai na htingnai ai lam re, ndai zawn na bungli masing ni hpe jahkrat nga ai, ngu na nanhte dai ni du sa ai kanu kawa ni yawng hpe hkungga lara hte anhte na bungli masing ni ndai hte tang madun hparan dan ai re, grai chyeju kaba sai. Sa lam hpaji jaw, sa lam mungga shaga ya ai, Dr. Kawrant Chu hpe chyeju dum sai re. Dai rai majaw, dai ni anhte ginjaw komiti a masing hte maren galaw nga ai masa lam sa lang dan ai zuphpawng hkyen ai gaw, dai ni anhte nang kaw sa du lawm ai, dap shawa, mung shawa, hpung ai makam masham kanu kawa yawng, rai yang, 119 lu shang lawm ai hte, ndai ahkying ndai ten hta yawng awng dang ai hte, galaw la ngu sai lam, tau sa ai re, lung lawm ai hpe mung, nachying wa chyeju dum ai re. Ya de, tingnyang de, shara la nhtawm ai, anhte hpe masa sang la ai, hta lit la ya nga ai, kanu wa yan kaw na shawng hku wa hpang she, anhte dap shawa, mung shawa, kanu wa ni hpa na mung, ra gap